Diğer toplumlarla beraber eşit bir millet olaraq yaşamaq istedigi içün areketimize büyük bir maneviy destektir, dayanışmadır. Biz bu maneviy destege, dayanışmaya daima ihtiyacımız vardı. Amma şimdi bu ihtiyac daa çoq. Çünki bildigiñiz kibi, bizim halqımız ve umumen bizim Ukraina devletimiz büyük telikededir. Ümüt ederiz ki, hep demokratik quvetlerin beraberliginen, olarıñ desteginen biz yine de öz topraqlarımızı işğalden qurtarırız, biz yine de serbest olurız. Mustafa Cemilev.